obviously was what you planned on doing, just going after these hitters. High drive to right center field, clear the deck, cannonball coming. The big ball just adds to the night. Manejando por la autopista interestatal, llegamos a Pittsburgh, Pensilvania, donde el dominicano Pedro Álvarez disparó cuadrangular de dos carreras en la parte baja de la séptima entrada, en la victoria de los Piratas 8-2 frente al campeón Gigantes de San Francisco. El Toro, quien ahora tiene 14 jonrones en la presente estación, batió de 3-3 y llegó a 37 carreras impulsadas en la temporada. Starling Marte también se fue para la calle, pero esta vez en solitario en el cierre del sexto capítulo. El criollo, quien ahora tiene 6 jonrones en la presente estación, batió de 4-1 con una impulsada, una anotada y un boleto negociado. En esta oportunidad nos trasladamos a Tampa, Florida, donde el dominicano Roberto Hernández, sí, el mismo que era Fausto Carmona, trabajó en 7 entradas con igual número de hit, 3 carreras, 2 boletos y 7 ponches. En la victoria de los Rays, 8-3 frente a los Medias Rojas de Boston. Hernández se apuntó la victoria y ahora tiene marca de 4 aciertos y 6 fracasos y efectividad de 4.91. En el mismo partido, el guapo de Bonao, Joel Peralta, trabajó en una entrada en blanco con un ponche y ahora tiene minúscula efectividad de 1.78. Big Papi, David Ortiz, se fue de 3-1 con un boleto negociado y batea para 315. Finalmente llegamos a Chicago, Illinois, donde el dominicano José Bautista disparó cuadrangular solitario que igualó las acciones en la parte alta de la novena entrada. En la victoria de los Azulejos de Toronto en entradas extras, 7-5 frente a los Medias Blancas. Bautista, quien ahora tiene 15 jonrones en la presente estación, se fue de 5-1 y llegó a 36 carreras impulsadas. Edwin Encarnación conectó el cuadrangular número 18 de la temporada. El criollo se fue de 4-2 con 2 remolques y ahora tiene 53 producidas en la campaña con promedio de 2.66. Los Azulejos fabricaron 2 anotaciones en la parte alta del décimo y aseguraron la victoria.